Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Madi yaso kuti ndizinyamukapo ndekaya nabwera awa ndani mati anamiwa kaya ndi anali kuyandikira basi yangayo ndi anthu aja kufuna anamiwa awo ndimeneno anamba kuamenya anamiwa aja kena kuno ndimene amamba kuswanya basi yanga ndikamba kumanimenyaso. Inu mumapanga chani pamalo pano? Hayi ndinangoyimapo ndi basi. Basi mapanga pati mumagwira ntchito pamalo pompano kapena munabwera kuzangoona kuti pachitika zotani? Hayi nangopangapo paki nayi ndanyamata inake. Dzina lanu ndite? Ndine Maxwell Mwajande. Anthu amene mwina anakugwirani mungazindikira analooneka bwanji kwenikweni chinachitika ndi chani? Sindingazindikire funa kuti ndinalibesu chene atishonena kuti iwo wakha busy ndineyo machifata anamiwa wanathawira mbasi mwangamu chifano anamba kuamenya iwo kuyamba kuswa basi kuyamba sokundimenya. Akuvulaza ndipena pali posi pamene andivulaza animenya pambiri pakamwa. Ino dzina lanu ndinda? Ndine Maxwell Mwajande. Mumapanga chani? Ndimayendesa minibasi imene tikumva kuti inali yatsopano mwina yabwera liti kapena pamachitika chani kuti ndiapo mpano basi kuti una miyezi 6 imene yalusana. Tafuta kwambiri kumatimu tentimveni zambiri ndikuna zambiri kumene yali mutemena yucha baba pa community game mutemena nyamula maspika olengesa za matimu echamene ayiwocha eru Are you sure that the government of Malawi, MTF will come back, no police will come back? What are you doing there? Unawapa somebody. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.